Rimsopetneng a·briona doange olakkitoka. Bilsi 18-ni pante saksa gimaenga. Rijiju sima arini mamilako meli nangrime tik ka·china didianga. AITC-ko dakgrikna BJP NPP apsan kam ka·naba donga. Agatha Sangma AFSPA-ko ra·galna dabia. Garo Hills gimik rama champenganiko ong·atenga. Da·o koborrangko knae ra·angskana. Bilsiantian February jani skanggipa Robibar salo seng Khasi bebe ra·giparangni dakrong bewal gita mijal Robibar salni bakoba hajalni hajal seng Khasi bebe ra·giparang mittal 1344 ong·e chugipa Lumsopetneng a·briona doange dingtangmancha Nokgipa Isolo apsan bi·rimanirangko aro olakkianirangko dakangtokaha. Seng Khasirangni bebe ra·ani gitade skango ia Lumsopetneng a·briona sonani jang·ki dongachim, jekon uamang Jingking Sial ine mingachim. Mandeni gaora aro papni a·selsa ia sonani jang·kiko pe·e galaha ineba uamang bebe ra·a aro uandaken bilsiantin February jani skanggipa Robibar salo ia a·briona doange Nokgipa Isolo olakkianirangko dakrongenga. Minggipin kobor, bilsi 18 ong·gipa pante Lakwan T Sangma jean class 9-o poraiengachim, re·anggipa January 31 tarik, Sombal attamni dok 30 bajimango nokoni ong·katanga intal da·alonaba re·bapilkuja ine uiataha. Lakwan Sangma Pa Monden N Marak aro Ma Malbina T Sangmani depante ong·achim. Ua South Garo Hills a·jao donggipa Gulpani Nokghat PO aro PS Rongaraoni ong·achim. Uni gimin saoba ia panteko banoba nikenchim ong·ode, screen-o on·atenggipa phone number-o ka·e uiatna gita man·gen. Minggipin kobor, Union Law Minister Kiren Rijiju Sonibar salo North East a·jolrangko sima arini mamilako tom·e tik ka·grike namatchina didiangaha. Union Home Minister Amit Shah an·tangan ia mamilako niatenga aro sima ario meligrikijaniko namatna a·dok ge·antian chakatenga. Indake gimik a·dok sorkarirangna sima arini mamilako namatgrikna cholko on·ataha. Sima arini mamilako Chief Minister-rang agangrikenga aro Home Minister-ba gimik Chief Minister-rang baksa agangrikatenga. Indakgipa Union Home Minister-ni gisik nange nirokatako Congress sorkariode nika dongjachim ine Rijiju kobor ra·timgiparangna aganataha. Sima arini mamilako name dake ka·sni simsake kam ka·na nanggen. Mitam sima arirango jolni official ba jinma manderangni ja·ku de·ani a·sel golmal ong·anirang nakata. Indiba golmal ong·ako tom·tomatna aro a·jolo tom·tomaniko rakkiangna a·dok sorkari aro district administration-ni daito ong·a. Uandake bobil dolni gimin janapatengon Rijiju indine aganaha, ma·mong sorkari dilsetanga man·gipa chadamberangko rimbapilna rakken kam ka·aha, jeon sorkari chu·sokaniko man·aha. Indiba mitamrang beben dongkuenga, uamangko rimbapilna jotton ka·enga. Tom·tomani aro development ia minggni apsan ong·e ra·na nanggen. Ma·mong sorkari gimik a·dokrangna tom·tomaniko rakkina kam ka·anio a·dok sorkari chu·gimik dakchakaniko on·enga ineba ma·mongni Law Minister agankuaha. Minggipin kobor, All India Trinamool Congress, Meghalaya-o gital party ong·genchimoba, mikkang bilsi election-o bilor donge kam ka·gipa NPP-na bilakgipa susagipa ong·naba gnang. Uni gimin BJP gital party-ko ga·akatna NPP baksa apsan ong·e meligrike kam ka·naba donga. BJP Meghalayani in-charge M Chuba Ao Sonibar salo kobor ra·timgiparang baksa agangrikmitingo indine aganaha. NPP aro BJP-ara ma·mongo aro Meghalaya a·dokoba melie kam ka·giparang ong·a. Indake dolgni party-an Meghalaya-o AITC-ko dakgrikna apsan ong·e chanchina nanggen. Meghalaya-o AITC BJP-ni mongsonggipa susagipa ong·a ine ra·chakenba BJP aro NPP dolgni apsan ong·e bilakbate kam ka·na nanggen ine aganataha. Da·ode iani bidingo tale mamingkon agana man·kujawa. Dolgni asonge chanchirimna ba agan golpogrikna nanggen. Maina uamang maiko chanchia, iani gimin chinga uija ine a·o aganaha. Mikkangchi a·o NPP dilgiparang baksa agangrikna gronggen ine parakataha. Indake ong·engon Meghalaya-o Congress-ni bil komiangaha. Unbaksana uamango pangkamgipa president-ba dongja. Uni gimin TMC Meghalaya-o bilko man·na rakken joton ka·enga. Haida Mamata Banerjee-ni dilenggipa TMC election-o adita seat-ko man·naba donga. Indiba a·dokni bang·bata manderangan TMC-ko ra·chaktokjawa ineba a·o agandapaha. Re·anggipa bilsio TMC Meghalaya a·dokona gital party ong·e napaha. Congress-ni sak 12 MLA-rang party-ko wate TMC-ona napangska. Minggipin kobolko knae ra·angskana. Re·anggipa bilsio Nagaland-o civilian-rangko so·otani gimin jajrengate NPP MP Agatha Sangma Sukrobar salo Armed Forces Special Power Act, AFSPA-ko North Eastern a·jaoniko ra·galchina ma·mongo dabiaha. Meghalayani MP President's Address-na Motion of Thanks-o discussion ba chanchirimaniko ong·ato bak ra·mitingo ia mamlako ra·doaha. North East a·janiko AFSPA-ko ra·galaniara mikkangchi ong·na nanggijagipa a·sel ba obostako champenggen. Re·anggipa bilsio Nagaland-o bilongen dal·bea a·sel ong·ako nikna man·aha. Jeon sak 14 civilian-rang siaha ine Agatha Sangma aganaha. Uandake Sangma Garo aro Khasi ku·sikko Eighth Schedule of the Constitution-o napatchina dabiaha. Minggipin kobol, GHADC-ni CEM Rakesh Newal Sangmako ra·galkuja dipet NGO-rang jingjengatanirangko dontongjawa. Uni gimin, re·baenggipa 8 tarik Mongolbar attamoni 9 PM bajioni pring 5 PM bajiona Garo Hills gimiko night road blockade-ko ba rama champenganiko ong·atenga ine parakataha. Iarangsan da·alni kobol, knatimsoahanina sakantikon mitela.